Salam. Parhaladu pasahaton selamat hari parheon ma tu seksi lansiani huriata. Jala selamat hari Minggu ma tu sudah ruas nama dohoti par mingguanon. Martua ma akan naro di bagasan Tuhani. Mingguta sadarion iman namar goar minggu 20 sada dung trinitatis. Topik mingguta sadarion hadaulaton ni nama roha. Tapuji ma debata di bagasan rasni roha, paen dihon ma ukap bahal na umuli. Hite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni ton di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Ditimbang rohanami do ale debata, asini roham di parsitongaan ni Joromi. Suman tu guar mo do baritam ale debata, ro di ujung ni tanoon, gok hati goran do siamun mi. Timbul do Jahoba, jala pujion situ tudo di bagasan hutani debatata, di atas dolok habadiaun nai. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan, jala pariseroha na sumurung. Di pangidoroham, naing mangulu jala martua hami sogot. Nungaragam dalan na dibayan ko manungguli rohanami. Asa hutanda kami hatuhaon sogot. Dibaheni, upaserep kami manuaing rohanami mangido sianho. Saile hon maton dimna badia itu kami. Asa porsea kami diholong ni roham di kami. Say hutangion kami masuaram. Na mangapoi kami ditiki parasi rohaon waing. Asa sapang kami tuhanguluan. Na pinarademi di kami. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik paupaton dohot lapat tanah. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dina onomari ma ulah hamu nasa si ulaonmu. Alai yang gua ari papituhoni. Ari paradiana ni Jahoba debatam doi. Dang jadi humangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutan ni halak pena mengebati hutam. Ai dina onomari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papi tuhoni. Di baheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba. Ari paradiana nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni ondo. Ikon di habiari rohatta debata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta diajar nasian hata ni debata. Ikon badia do hata ni debata di rohatta. Jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Ima saatna atong rap mangidugogo mahita laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami. Mangulahon na hombar tu patikni. Amin. Thank you.
tato petima dosata. Ale amanami jala debata nami na di benua ginjang pargugo na sohatu dosan. Pardenggan bahasa doho jala ro di saliling-liling nado asini roham. Saya marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala saya unang be ingot akka dosa nami. Ay jot-jot do hami mardosa maradopon ho. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalasion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalasion nami. Unang alang asin roham, saya urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuan nami. Palu wahami, jala sesa dosa nami. Alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege ma hata baga-baga taringot Tuhan sesaani dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jehovah. Lambat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tuhita hombar tu akka dosata. Jala dang dibalason tuhita hombar tu akka hajatotta. Songon asini roha ama-ama mida akka anakna. Asini roha ni Jehovah. Dia kana makabiari ibana. Asa ngapon ma di debatana di kincang. Amin. Bibelta, tajaha mahatan di debata, turpuk ni ari minggon, iman nenet sian Joshua 24, ayat 14, saat rodi ayat 24, Joshua 24, ayat 14, saat rodi ayat 24, tajaha ma secara responsoria. Onpe, saya habari hamu ma Jehovah,
Jala marsi hohot rohamuna mangoloi ibana di bagasan hasitongan. Jala paholang hamu di batas sileban. Akan ninoloani opumuna di baribani batang aik dohot di Mesir. Jala oloi hamuma Jahoba. Dungi nina bangsoi ma mangalusi. Dao maisian hami anggutung manadikun Jahoba laho mangoloi akadebata sileban. Jahoba huhut mangonjar salut bangso, ro dihalak amori na maringan ditanoi jumolosian hita. Hami pe Jahoba do uluan nami, ai ibana do debatatta. Molotung ditadikok kamu Jahoba, jala dioloi hamu akadebata sileban, marbalik maibana manoroi hamu, tung siap hamu bahenonna, ombar tu hukumna na denggani, naung binahena tu hamu. Jadi didok si Joshua matu bangsoi, kamu sendiri do si tindangi dopak kamu, pabua naung dipilit kamu Jahoba, naing oluan muna ibana. Jadi nina nasidama, kami ma tutu si tindangi. Rapita manjaha ayat 24. Jadi nina bangsoi matu su Joshua, Jahoba debata tai do naing oluan nami, jala suara naing tangi honon nami. Ima saatna, martua do akan atu mangihon hatan di debata, jala na upeopsa. Amin.
tindakon mahaporsiautai, songo na hita tindakon idongata sa haporsiaon di sandok portibion, rapi tamandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman nanti buhon ni si Maria, nagabagabian si Anton di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuata na tumau na bernit di panghuman ni Silatus, nama tetar pajal robana di hau pinar silang, na tua tubanua torundung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana paima mulak sogo tu tanoon, mahumila nama ngulu dot nama te. Au porsea di tondi parbadia, jarak dong sadahuria nabadia. Huria atau paniala Kristen akan nabadia. Dohot di hasesaani dosa, dohot di atai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Tabegima ende puji-pujian sian kor ina diuduti kor ama.
Salam. Tikting dihuriata di Bagasan Mingguan, Minggu 20 Oktober 2024. Naparjolo, Guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu 20 sada dung Trinitatis. Doho tema hadaulaton ni Namar Roha. 2. Pertangyangan sektor. Di hari Jumat tanggal 25 Oktober 2024 di Patupa Huriat Tado pertangyangan sektor maringanan di Bagas Garejaon. Turpuk Jamita Markus 10 ayat 46 1 ayat 52. Doho tema guru dok ni debatado saluhutna. Atong Riama hita rotu pertangyangani dipuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Tolu Dewan Koinonia. A. Pertukaran mimbar guru sekolah minggu manang GSM. Di hari Minggu sadarion tanggal 20 Oktober 2024 di Patupa pertukaran mimbar guru sekolah minggu CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta. 5 halak guru sekolah minggu sian HKBP Pulau Gebang Makobasi di Huriata sekolah minggu di Huriata. Di Horong Sada A, Sada B, Horong 2, Dohot Horong Tolu. Jala di hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024 nanengro guru sekolah minggu HKBP Pondok Bambu Makubasi sekolah minggu di HKBP Rawamangun. Ima Inang Renta Boru Tobing, Tessa Boru Sitomorang, Dohot Amel Boru Hutasoit. B. PA Remaja. Di hari Sabtu tanggal 26 Oktober 2024 pukul 10 WIB di Patupa Huriat Tado PA Remaja Nats PA Dienet Sian Raja-Raja Onom ayat sada 1 pitu. Ima nani uluhon ni inang situa ade borusi majutak jala maringanan di ruang konsistori gereja. Pinangido tu sude remaja ni Huriata songoni perguru malua asaria madohoti acarai. C. Parheheon Seksi Lansia HKBP Pondok Bambu. Sadarion Minggu tanggal 20 Oktober 2024. Ima Pesta Parheheon Seksi Lansia HKBP Pondok Bambu. Alani di permingguan pukul sia 30 wib. Parsidoho donasida makubasi ima nama jahatikting. Papungu pelean hari tahun. Songoni nang pemusik. Jaladung sidung majahatikting di pasaha matiki tu ketua seksi lansia ni Huriata lao pasahaton hata sambutan. Parhalado do sude ruas HKBP Pondok Bambu pasahaton selamat pareheon tu sude lansia HKBP Pondok Bambu. D. PA Pasutri. Di hari Sabtu tanggal 26 Oktober 2024 pukul 10 WIB di Patupa Huriat Tado PA Pasutri Nats PA Ulauni Apostel 10 ayat sada 1 ayat 4. Dohot tema Kapel Premium menjalani kombinasi peran pasangan dan wirausaha. Maringanan di bengkel Dex Auto Jalan Curug Raya nomor 10. Pinangido tu sude Pasutri asaria madohoti acara PAI. 4. Dewan Diakonia Seksi Pendidikan. Khobar tu kegiatan pameran foto di Rumah Moria Sadarion tanggal 20 Oktober 2024. Alani ing mimbel belajar pukul sia 1 pukul 12 maringanan di
kelas 6 SD dohot kalasia SMP di Moria, manang ruangan pendeta. Kelas 12 SMA di aula lantai 2, ruang kelas horong 1B. 5. Ruas pindah sektor. Mulai sadarion Minggu tanggal 20 Oktober 2024. Keluarga Amang Raymond Wairis Tanjung, Inang RD Jubileta Boru Silitonga, pindah to sektor 2 Wek Walu. Alamat Dharma Wangsa Residen Cluster Sriwijaya, Blok S B2, nomor 10 Walu, Tambun Utara, Bekasi. Onom, program dot anggaran tahun 2025. Pinangido tusude seksi-seksi songoni nang akka pungwan kor ni Huriata. Asa mabahin program dot anggaran tahun 2025. Jala paling lambat di hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024 nunga sahat tu ketua dewan masing-masing. Pitu, amplop tu haperluan pesta gotilon pembangunan dohot Natal manang GPN 2024. Di hari Minggu sadarion tanggal 20 Oktober 2024 di Patupa Huriat Tado papungu amplop imatu haperluan pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2024. Tapasaha mai tujulu dung sidung jamita dot pengaturan sebagai berikut. Pilihan perjulu tolu amplop kantong sada A, sada B tuhuria dot kantong 2 tu pusat. Amplop tu haperluan pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2024 di pasaha ma tujulu dung sidung jamita. Atong tapasaha ma di bagasan Las Niroha. Walu kunjungan gerejawi di hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024 pukul sia 30 wib nanengro. Rodo dongata saha porsiaon ima kor gabungan manang PSG wik onom HKBP Suprapto. Laho mengebati huriata HKBP Pondok Bambu. Jala patubagion ede puji-pujian marhite kor. Sia surat Sian Distrik Walu DKI Jakarta. Di jalo huriata do surat undangan Sian Distrik Walu DKI Jakarta. Ima undangan taringot madohoti sosialisasi transformasi HKBP. Dohot pelatihan sosialisasi pengisian aplikasi inventaris aset HKBP. Jala di Patupa, jala nunga di Patupa na di hari Jumat tanggal 10 Oktober 2024 nauk salpo. Maringanan di HKBP Cijantung pukul siawib. Nama dohoti sian huriat taima amang pendeta resort utusan Sinode Godang, Parartaun, dohot bendahara Huria. 10. Panitia Pesta Gotilon Pembangunan Dohot Natal 2024. Sada, basar makanan. Di hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024 nanengro, Panitia Pesta Gotilon Pembangunan Dohot Natal 2024 patupahon basar makanan maringanan di halaman gereja. Pinangido tusude ruas ni huriata asa dohot berpartisipasi mendukung kegiatan ini. Di Patupa mai dung sidung permingguan manogot dohot permingguan harian. 2. Sakti-sakti dohot silua. Hobartu Pesta Gotilon Pembangunan Dohot Natal 2024 naneng si Patupaon ni huriata di hari Minggu tanggal 10 November 2024 naneng ro. Pinangido
tusude ruas sektor dohot seksi-seksi kategorial asa pasahaton sakti melalui situawek nabe dohot tolu silua per sektor dohot per kategorial jala di pasahat mai ditikki acara pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2024. 10 sada panitia pembangunan gedung sarana dan prasarana penunjang gereja HKBP Pondok Bambu. Naparjolo Memory in History. Sesuai dengan rencana pembangunan New Rumah Moria, panitia pembangunan akan mengadakan acara pameran seni sebagai ungkapan mengingat kebaikan di dalam kasih Allah bagi HKBP Pondok Bambu. Panitia mengundang seluruh jemaat untuk ikut berpartisipasi, meluangkan waktunya di acara pameran seni setelah ibadah minggu pagi dan setelah minggu siang hari ini. Untuk mengingat memori pelayanan di Rumah Moria melalui foto, lukisan, dan memilih karya favorit dari anak sekolah minggu Horong 1B, Horong 2, Horong 3, dan Horong 4 yang telah diseleksi oleh panitia. Jemaat juga diajak menuliskan testimoni sebagai doa kita bersama untuk pembangunan New Rumah Moria selama acara akan dimeriahkan penampilan musik Naposo Bulung dan juga remaja. Tuhan Yesus memberkati. 2. Mardomu naing pukautama pembangunan konstruksi Rumah Moria baru. Panitia pembangunan gedung sarana penunjang Gereja HKBP Pondok Bambu mengundang pendeta resort, parhlado atau fungsionaris, dohot penasehat panitia, asarap riahi tama dohoti penandatanganan kontrak, dohot kontraktor pelaksana. Jalan dohoti ulaun pertangyangan laho memulai pembangunan konstruksi dipuk kami di hari Sabtu tanggal 26 Oktober 2024 pukul 10 WIB maringanan di Rumah Moria. Dong sidong majahatik tingon di lehon tik itu panitia pembangunan laho mangalehon panorangion. 12 ruas Namar Sahid. Di bagasan persahito do ruas ni Huriata ima amang sitwa insinyur HHR Sirait dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Pondok Gede kamar 309 ruas sektor 2 Wek Walu. Taboma di bagasan tangyakta asalam tuhipas na dihilala rohana sida. 10 tolu parhepengon. Pelean tuhuria 6.320.920 rupiah. Pelean tu pusat 7.820.680 rupiah. Panitia pesta gotilon pembangunan do Natal 10.822.000 rupiah. Penguma sude 24.670.600 rupiah. Songoni matikting dihuriat tadi bagasan mingguan. Sai di pasu-pasu tuhat tama sude pakkobasion dohot piliani bayan sangap dohot puji-pujian di goarni tuhata. Mau lihat yang horas. Pinasaat matiki tu panitia pesta gotilon pembangunan laho pas mandok kata. Horas. Shalom. Parjolo sahali mauliate di pasahat rohanami di leon hami partikion sian panitia pembangunan tu amang pendeta Dr. Jusen Buang Manalu dawat sude parhalado
Jadi molo adong sukun-sukun di hita. Songo dia ma karejo ni panitia. Jadi itikion ma di patorang hami isian panitia. Jadi di Parjolo sahali kami patupa rapot di tanggal 17 Maret. Di Sima kami ma pasaton visi dohot misi nami di panitia. Jadi visi nami marasia dapari paturohon sian roha. Jadi bergotong royong. Jadi sian visi muncul 5 misi. Ima marsia adapari ya. Adong singkatan masing-masing. Mar manajemen proyek na efektif. Ya, jadi ima songon di manajemen proyek songon dia membeot mengeksekusi proyek asa boy sian waktu, sian biaya, sian kualitas boy denggan di bagasan ni lingkup kerja. Ya, ima mar manajemen proyek. Jadi napa jolo, napa duahon ima sinergi. Sinergi itu sudah aka stakeholder. Jadi molo di proyekon stakeholder adong internal di hita di jemaat dohot eksternal di warga sekitar Huria. Nah patuluhon ima ada adaptif. Jadi maju teknologi di baik kami sudah aplikasi na boy di padalon kami lao mengeksekusi proyek on. Na paton patuh tu regulasi. Jadi molo adong pajak, molo adong regulasi na adong di negara tahun ima na di karjon kami. Nah palimahon ima irit, ya, jadi hemat. Jadi pasat kami di Hombason sudah anggaran dari papungu jemaat di baik kami seirit-iritnya. Ya. Jadi molo adong kegiatan aka rapot mingguan, rapot bulanan, dang adong na di pakai hamisian anggaran. Jadi panitia keluar dari kantong sendiri. Ya, marsiada. Jadi ima marsiada pari misi ini panitia. Jadi di tanggal 17 Maret ima rapat perdana diundang kami sudah penasehat song-songoni para halado lao dengar pendapat. Majalo kami saran songo dia mengeksekusi proyek pembangunan di Huria Tahun. Jadi adong tolu opsi. Nah parjolo opsi membangun sendiri, swakelola. Ya. Nah paduahon opsi di tender. Nah patuluhon kombinasi. Jadi sian rapat perdana diputuson tuhami di lehon kami keleluasaan manang diskresi asa boy mengeksekusi proyek sesuai panitia ya. Jadi di tanggal 18 langsung dieksekusi kami do menunjuk sada PT Aksis Arsitek laho gabe konsultan perencana. Jadi konsultan perencanaan tolu bulan maka rejon sahatu 14 Juni 2024 laho mengeluarkan dokumen engineering design, detail engineering design, dokumen mekanikal, dokumen struktur, dokumen mekanikal MEP, electrical, arsitektur. Tolu bulan dohot anggaran RAB
siap 6 miliar. Nah keluar sian perhitungan nih konsultan perencanaan. Jadi hampir 4 miliar, disima pajak hampir 400 juta. Ya, jadi sian hami panitia buah mengalului hepeng 400 juta maul ni mengalului hepeng 400 juta. Jadi di putusan hami dibagi 2 tahap proyek on. Ya, tahap pertama proyek pembuatan struktur. Jadi pondasi struktur atap di tahap 1, tahap kedua arsitektur, finishing. Jadi tahap 1 on mana nanti tender on di panitia. Ya, jadi di bulan Agustus molo diingat kamu tanggal 18 Agustus panitia mengundang secara tertutup tender tuhita di ruas molo adong kontraktor, molo adong di usaha kontraktor boy menawarkan minat untuk mengerjakan proyek ini. Jadi seminggu maun waktu nadilehon tu ruas ala sampai penutupan dan adong penawaran tu hami. Jadi muncul plan B, ya, rencana kedua. Jadi dudang kami 5 kontraktor. 5 kontraktor asa boy ikut menawarkan kontrak kerja konstruksi untuk di proyek ini. Ya, jadi sian 5 kontraktoron diundang kami di unwizing di tanggal 21 September alai sian 5 olan opat naro di unwizing on penjelasan mengenai kontrak, mengenai tender. Ya, jadi 21 September ima unwizing Deon Hami waktu sampai tanggal 30 Lao menawarkan kontraknya sampai tanggal 30. Alai sian opat kontraktor naro di unwizing olan 2 dona menawaran harga tuhami di panitia. Jadi 2 kontraktor onma dievaluasi 2 minggu. Jadi puji Tuhan di tanggal 16 Oktober Nasalpu di hari Rabu di putusan sada pemenang tender di hita ima PT Duta Tondon Perkasa. Jadi PT on mengalehon harga proyek sada 78 miliar, hampir 1,8 miliar. Jadi on hemat 150 juta sian estimasi kami, owner estimate. Ya, 150 juta kami hemat. Sian kompetitor pun 150 juta selisihnya. Jadi hemat di kami puji Tuhan sekitar 150 juta. Jadi kontraktor nama tanda tangan kontrak di tanggal 26 Oktober di hari Sabtu. Jadi mangido kami tu penasehat tu parhalado asa rap hita sebelum diserah terimakan pekerjaan ini kepada kontraktor di tanggal 26 Oktober hari Sabtu besok. Ya, jadi songon di estimasi proyek secara keseluruhan dohot mai pengadaan lift, ya, kira-kira 4,2 miliar lah dana yang mesti kita kumpulkan. 4,2 miliar ini sudah kita dapat 1,9 miliar sian pesta jubileum. Ya, jadi sisanya di kami pesta di panitia pembangunan kami harapkan 1 miliar mai sian pesta gotilon 2 kali. Jadi di tanggal 17 500 juta, di tahun depan 500 juta sisanya. Dohot
donasi sian luar. Jadi adong do proposal na dilehon kami tu eksternal, tu perusahaan, adang tu individu 200 juta ma targetna. Lalu adong mai bazar tiap bulan. Ya, 12 bulan bazar pungu mai di target kami 100 sampai 150 juta. Lalu 1 miliar didonasi di hita di jemaat Pondok Bambu. Jadi 1 miliaron on ma na di targeton kami asa dicicil tiap bulan manang tiap minggu. Tu hita sudah jemaat di Pondok Bambu molo adong 1 miliar target. Jadi sekitar 80, 80 sampai 100 juta mai target per bulan. Jadi molo adong 4 minggu per bulan 20 sampai 25 juta mai per minggu. Jadi malah molo dijahita di warta jemaat rata-rata 10 juta mai itu pesta GPN 10 juta per tiap minggu. Jadi dibutuhkan kita lah double siani. Jadi terhitung mulai Januari double hitama donasi tiap minggu kita ke gereja ini. Biasa mungkin di lehon hita 2.000, di lehon 5.000, biasa 5.000, di lehon 10.000. Asa pungu 1 miliar. Target kami 10 sampai 12 bulan. Jadi mudah-mudahan di Desember 2025 ngasai sudah pembangunan nih gedung rumah Moria baru. Imana di target on kami sian panitia. Ya. Jadi disadari on ma sada milestone tu kami ya tonggak di patuan kami sada acara memori in history. Jadi semacam pameran foto-foto apa yang pernah terjadi di rumah Moria. Jadi di Ombason diundang kami sudah kamu warga HKP Pondok Bambu asa ro tu rumah Moria 5 menit 10 menit asa dilihat foto-foto lama di rumah Moria. Adong do kopi teh nah di Patupa. Jadi mau kopi teh nah biasa di gereja di samping dipindah ke belakang. Jadi nanti amang inang kalau mencari kopi teh itu ada di belakang. Adong do snack di Patupa kami. Jadi di boto kami do sadarion pesta pareheon lansia. Ya, jadi di waktu ini juga kami mengucapkan selamat ya dari panitia pembangunan kepada seluruh lansia Pondok Bambu luar biasa. Ya, jadi kami bermohon semua pomparan dari lansia-lansia ini bisa dimotivasi agar mau mendonasikan yang terbaik untuk pembangunan rumah Moria baru ini. Itulah harapan kami. Ya, jadi di Panggido kami tuhita sudah ruas di HKP Pondok Bambu asa di lehon rohata, di lehon dukungan moral maupun material tu kami di panitia asa denggan mardelan denggan di eksekusi proyek. Song-songoni itu kontraktor pelaksana PT Duta Tondon Perkasa asa boi di PT-on mengeksekusi proyek denggan. Kami juga meminta asa diawasi proyek. Adong do konsultan pengawas. Nah ditunjuk kami alai walau sudah kita mengawasi di sudah jemaat Pondok Bambu, kami yakin akan semakin bagus pelaksanaan proyek ini. Jadi songonina boy di pasaat kami di bawah kami di Ombas Titikion mau lihat tema tuh kita salutna horas. Nasatiki tu ketua lansia lau mandok kata.
Salam. Horas marihi tasbih. Nahu hormati kami Amak Bandita Yusen Boang Menalu. Nahu hormati kami Amak Bandita Edi Siti Daun. Nahu haholongi kami sude pangulani huriata di Bagasan Tikyon. Dumowi ma nahu haholongi kami amanami inanami sude ma ruasni huriata naro di Bagasan Tikyon. Parjolo mahita madok mauliate tutuhata di sude asi dohok denggan di basana boi hitam marpungu di Bagas Garejaon di Bagasan Hai Pason dohok lasni roha tapuji ma tuhata mauliate ma tong dohnota tudewata. Parjolo mahita madok mauliate tutuhata ala asidot holong ni rohana nama dongani hita boi hita marpungu di Bagas Garejaon di Bagasan Hai Pason dok lasni roha mamuji muji tuhata pardengga basai tepat di Bagasan Sadarion Ari Parheheon punguan lansia ni huriata jalan marhobas melayani kebaktiata ima sebagian sian lansia. Perlu papotohon nami tuhamu amanginang kegiatan punguan lansia naung mardalan jalan nauk terlaksana ima naparjolo kebaktian lansia sekaligus latihan kor setiap hari Kamis mulai jam 1 jam 3 sore maringanan di ruang konsistori. Napa duahon madohoti kegiatan sosial naung di totuhon huriata ima mengunjungi jemaat namar sahid dohok mangapuli anggota jemaat namar sitawonon manang akana moding. Napa tuluhon melaksanakan retreat lansia sekaligus perpisahan dot amang padita R8 dot inang nadi patupa di Pilla Abdi Ci Sararua Bogor nadi tanggal 10 do 11 Juni 2024 denggado madalan acarai di Bagasan Lasni Roha dohot sukacita napa paton melaksanakan parheheon lansia tahun 2024 ton songon nauk tabereng di Bagasan Tikyon. Napa limahon madohoti kegiatan napinatupani distrik 8 DKI Jakarta sesuai undangan naro tuhita melalui huriata. Bakti sosial nadirancanahon dilakukan akhir tahun ini. Amanami, inanami, jumlah anggota lansia nauk terdaftar gudangna 45 halak. 10 itu halak mai ama, dohot 20 halak ina. Molo tabereng di statistik ni garija, torop donang lansia gudangna kira-kira 130 halak. Di bawah ini amanami inanami dihimbau wamu naung umur lansia ono 10 tahun tugijang asa dohok masuk gabe anggota lansia. Arab situtu do rohanami bohita bergabung di punguan lansiaon. Rab hita marlas roha memuji tuhata para sirohai. Unang ma khawatir hamu gabe lansia. Boha holong rohani tuhata tuaka lansia boy mata jaha di Jesaya 46 ayat 4. Ima silasono ni rohata didenggan ni basani tuhata. Nawar puri mamang amang inang mulo boy
tujuh hami hamu opung doli dot opung boru. Dung sidung acara gerejawon adong do di patupa panitia lansia acara ramah tamah di aula gerejawon. Kupangido hami ma tuhamu opung doli opung boru asarapa mahita dua ula marlas roha diari pareheon ni lansia. Sude mahita naung lansia madohoti acarai. Dumobi ma saluhutna parharado nami. Songoni ma naboi hupasatami maulati ma dituhata maulati ma dihita salukna. Butima. Bagaimana inde pujian sian pergabungan yuduti lansia.
Marendeh mata sian nomor 724 mamuka sian ayat sada put tapa punguma penata tapa saat mai di bagasan Lasni Roham. Bagaimana
Amen. Ni debata na sumurong siyan sa luhut roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhate. Amen. Hata ni debata gabe jamita di pesta parheheon si lansia HKBP sadarion dienet sian buku Rom bidu 12 ayat sada sahat tu ayat walu. Na huapoi mahamu ale akadongan marhite-hite asini rohani debata. Pasahat hamuma daging muna bahen pelean na mangulu na badia na hina lomohon ni debata. Ima hadaulaton ni namarroha. Jala unang gabe sarobang hamu dohot purtibion. Alay gabe ibaru mahamu dung muba pikiran muna asalam tahu hamu manibangi lomo ni rohani debata ima na uli nahin na lasonna dohot na sundenggan ay marhitesian asini roha na nilehonna tuau upaingo maganup hamu unang matorbang rajumi hamu dirimuna lobisian na patut alai itap ni natama ma parrohahomuna ganup merguru tugodang ni haporsyaon na tinupukon ni debata tu ibana upamana torop do ruas di dagikta alain dada sa ulan ruasi sude songonido hita torop sa daging di bagasan Kristus alai ruas bedo hita sama hita ganup majalo si lehon-lehon marguru turagam ni asini roha na tinurpukon na tu hita. Ia panurirangon naing mardomutus haporsyaon. Ia ulaon marhobas, ba ulaon marhobas ma. Ia haguruon ima. Ia pangapoion ima. Ia namangasihi sian bulus ni rohana ma. Ia na manguluhon maringgas ni rohama. Ia na marbasa-basa sian las ni rohanama. Ima sahatna. Horas madihita saluhut namanginang. Selamat parheheon seksi lansia HKBP Pondok Bambu ma dihita saluhutna. Di sosoi hatani debatado marhite buku Rom 10 don asa ta ulahon ibadah yang sejati manang dido hadaulaton nina marroha hadaulaton dina marroha ima parsobaon namar situtu parsobaon sian ias niroha parsobaon sian roha na daulat nani ojar sian roha dohot haporsyaon parbagasan alanunga ditubus Tuhan nihi tamarhite hite anakna Yesus Kristus
ta argahoma panobusonei jala tapatuduhoma asa daulat hita marsoba tu adopan ni debata. Si hutok Kristus na daulat ima hala na manguloi hata ni debata dohot mangulahot sa digulmit ni ngolutta. Ngolu na daulat ima ibadah nani ojar sian roha parbagasan. Ibadah yang sejati ima ibadah nani ojar ni haporsiaon napolin na tulus jala nasai tong di bagasan haserepon laho marsoba tu debata. Di Jakobus sada ayat 27 di dok hata ni debata. Hadaulaton ima madulo aka nasomarama somarina aka nama balu di haporsuhon mangaramoti diri maralohon portibi unang marlidang jala unang holang sian Tuhani. Jadi ibadah yang sejati didok korni aka inanakini bila kita bisa mangulahon holong ni roha nasian Tuhani. Jala apostel Jakobus moloboi tadulo aka napogos tadulo aka inana babalu na porsuk si tononna jala tatangyakon dohot doi bagian ibadah parsobata tu debata. Alani yamu akamanami inanami di ayat sada disosoi mahita asarade pasahat daging gabe pelean namangolu nabadia di adopan ni debata. Pasahat daging gabe pelean namangolu jalan nabadia ido dido di halomohon debata. Lapatanna mamelehon diri sadiri dang holan ditiki ari minggu alai saluhut na adong nanilehon ni Tuhani secara totalitas bui tapakai laho gabe pelean di adopan ni debata. Dihita nama lo marede, di lehon Tuhani talenta dihita, tapi lehon maswaratai, gabe peleata, laho mamuji pasangap goar ni debata, huhut dalata, marhite akka sair hata-hata ni edetai, gabe manurirangi hita, gabe marbarita nauli hita tu saluhut nau begesa. Alanei didok hata nitu hata. Naing mapelehok kamu, dirimu gabe pelean namangolu, na khusus di adopan ni debata. Lapatanna sude talenta na adong di ngoluton. Boy doi tapake dalata laho mangurupi laho mendukung aka narikot di Tuhani. Isarana di aka
namalo manggabar boy may gabar songod dia tujulo gobaran ni gereja ton molo dibangun muse marlante tulu igabar siya nau gabar mabah ala arsitek au nunga ipelehon pikiran na parbinotoan na imadalan na laho mamuji pasangap goar ni Tuhani dia kahamu amanami nong majalo pasu-pasu sian Tuhani namarhite di pasu-pasu aka ulot tabe taboto do mamuka bulan November akhiron nunga dipuka pembangunan gedung sarana prasarana penunjang pelayanan di HKBP Pondok Bambu. Bah ngapa pulit itama dia na ukap rohata nani ojar rohata molo ditahi molo disita-sita ni panitia nakini bulan Desember 2025 sidung manian giduk tei jala moloboi bulan Juni 2025 nunga buin yang disi marminggu anak sekolah minggu ate molodang adong si benota ala adong do di hata bata madok acid do tangan mandang gurhon naso ada lopit matangan mi amang inang martangi yang maho dibilut hata homma asa dipargugui Tuhani akat tukang asa diukap Tuhani rohani aka paradongan manupahi gereja ton pasidukon pembangunan ni idon nanido hatani debata pasaha madagingmu gabe pelean na mangolu lapatan na sude na adong di pamatakton sude si lehon-lehon sude talenta na pinasahat ni Tuhani tuhita tapake may dalata lau mamuji dohot pasangap goar na nabadiay pamatang ni jolma naing magabe pelean nabadia tu debata unang holan dilalapi hagiot ni pamatang ni hita gabe holang ngolu partodiota sian Tuhani natargoar pamatang ni jolma ikon tapake mai gabe ngulu na daulat gabe patun gabe nasundenggan laho mamuji pasangap goar ni Tuhata napaduahon dipakulingi dohita di ayat 2 asa unang gabe saropang hita dohot portibion lapatanna unang gabe olo hita dirajai roh zaman unang olo hita dirajai hagiot ni daging unang olo hita dirajai hagiot ni portibi didok unang hamusarobang doho portibion lapatanna memang ditopade batado hita jolma jala dibahen inganatta di portibion alai maragam do hagiot di ngolu portibion boy mangalalapi jolma gabe lupa marsobatu Tuhani alane tapaholang madirita
unang gabe dilalapi ngolu portibio kita 24 jam sadari. 3 jam mananggo pala satokin talehon tiki laho manangihon hatana mangalopit tangan hita madok moliate mamuji pasangap goar ni Tuhani. Dung hujalo hami tohonan padita tahun 52. Sai manok tong doganuk ari huliar kami hukirim hami melalui SMS na julu, noang melalui WA, renungan singkat. Tajahamay amang ido ulon ni padita. Pasahat hata ni debata. Asa margugo matoras si huton Kristus jala magodang dingolu hapursiaon tu Jesus si paluay. Asa unang gabe sarobang ngolutta dohot portibion gabe dang talehom betiki laho majaha mabege uhud mangulahon hatani Tuhan. Ido gogo dingolu hapur syauta. Hinorhon tatangihon hatani debata. Margogo mahita dingolu partodion. Jala los imata podahon. Tak ajarhon. Tak pasahat. Tu akka anak boru. Dohol aka paho putih asa gabe si huton Kristus nakpe mangolu hita di portibion alai nang nasida dang olo dilalapi portibion alai dipake nasida ma partikian nani lehon ni Tuhani di nasida be di hitabe ngolu portibion asa gabe parsidohot para raton harajonna. Sai tapamanat dora. Unang saropak kamu doh portibion adong do nilai-nilai positif, nilai-nilai negatif na adong ngolu di portibion. Alainak adong nilai-nilai negatif unang gabe di taluhon ni hita songon namasa na di Tangerangi ala dilalapi judi online dijual ma anak na sa 5 juta laho manuhor handphone dohot madohoti judi online akhirna hona takuk masuk penjara ma amatai. Imahagiot negatif. Bohama asa sudut na poso tapodai unang olo dilalapi hagiot na bersifat negatif sian kemajuan teknologi informasi na canggih sinuangon. Alai nilai-nilai positif nai boy matong tapake martiga-tiga ka kemajuan IT. Tapasarhom mamarhite IT akka sude naboy tajual marhite hite naboy tabaen denggan. Nunga godang nuang amu amanami boy pada laton 3-3 marhite online. Tapake ma sisi positif nai asa terpasu-pasu ngoluta. Alai boy mahita songon ikan dekke na di lauti. At cimdo aek di lauti.
alai dakya acim deke hoddo ibana songoni manian sudi hita dohot akapino partai maragam aka nahurang denggan di ngolu portibion alai dang terkontaminasi hita dang gabe tertular aka penyakit na adong di masyarakat sekitar tuaka pinopar si ihuton Kristus alai justru si ihuton Kristus boy mamake jala si tidangi hatani debata di parnguluon di ngolu siganuk pari na parpudi hatani debata paingoton di ayat namangihut di dok pitu dohot walu asa ringgas hita mangulahon ulaon na pinasahat ni Tuhan ni tuhita digobar hodo songon sada daging di bagasan Kristus ganuk halak na porsea alai marasing-asing bedo si lehon-lehon ni Tuhan ni songon pamatak ton godang do ruas adong do tangan adong do pat adong do si pareon alai marasing-asing bedo tugas dohot tanggung jawab nah songon ni mahita songon ruas di HKBP Pondok Bambon meragam do si lehon-lehon ni Tuhan ni tuhita be tapak kemai gabe dalat tapar si dohot marbari tanauli para raton hatani Tuhan dido amata ketua seksi lansia HKBP Pondok Bambu nakini sasitongna adong do lobi 100 halak ruas ni HKBP nong marumur igijang ono 10 tahun alai dang sudi dope na dohot tupunguan seksi lansia alai molo sude punguan seksi lansia manangyakon mangido tutuhani molongai gicang ono 10 ay 30 tahun nai ma paling lelek kita son di HKBP Pondok Bambon amin nasomadok amin berarti dang olo ibana 80 tahun hugicang anggosian hubereng aka opung doli opung boru nama seragam baga-baga sian langgatanon hira itu runo pulu do memang molo hubereng siat culon buasa boy songonia kamang inang alai say ringgas nasida marsaor dohot Tuhani marhite seksi lansia songo pidong Raja Wali minar-minar bohina sude luar biasa hita sudut no poso tati rumah aka naulina denggan na pinatuduhon ni natuat-tuat ton aka opung doli opung boru tai hutom ma bogas ni nasida asa boy nang hitape ibasa-basahon Tuhani asini rohana boy hita lobi igicang ono 10 tahun amin jala saya dipatulus Tuhan doi pangiduat tai molo sudehi tadi bagasan hapor syando serep ni roha mangido hotsa tutuhani martang yang mahita
Ale Tuhan debata parasi rohana sumurung. Digil hatam Tuhan. Asa hu hari koti hami. Hadaulaton ni namar roha. Ibadah yang sejati. Ima molo ukap rohanami. Mamelehon saluhut ngolu nami. Dohot si lehon-lehon mi. Dalan nami laho mamuji pasangap ho Tuhan. Boido maragam nahu patu pahami. Dalan nami marpanid dangion mamari tahon pararaton baritam nauli. Atong Tuhan. Pasu-pasu masa luhut ruas doho parhalado ni huriamon. Disude sihirimon nasida. Di keluarga, di akka ulau doho usaha namaragami. Porsiado hami Tuhan. Gabe dalanmu may mamasu-masu saluhut ruas ni ruhuriam do parhalado ni huriamon. Gabe gir-gir marlas ni roha hami mamuji pasanga posian nasa roha. Na polin dohot na tulus. Ali Tuhan, secara khusus hutangnya kok kami do Tuho. Secara khusus na tua-tua nami, opung doli, opung boru, na dohot di seksi lansia HKBP Pondok Bambu. Di napatupa parheheon lansia nasida. Lam tabai matu nasida Tuhan asini roham. Tabai tok tong gogo dohot hahi pasod dohot gajang ni umur. Tarlu mobi silas ni roha dohot togu ni hapur syaun. Asa bui nasida marpanidangion. Dala sudi ruas no poso, boi manguduti bogas nasida tutiki namangihut. Ali Tuhan tatap jala pasu-pasu ma ruas ni huriam, na di bagasan parsahiton. Amanami si tua si rait, na tongon di opname di rumah sakit. Pondok Gede sai asima roham pasu-pasu makaubat si panganon si numon do sude tindakan medis parhitian asini roham mangalehon hama malum doho mahutangnya kok kami tuho Tuhan ruas ni huriam perhalado ni huriam namar ningot ari hatutubuna hari pardongan saripionna di bagasan saminggon. Say lehom matu nasida. Gajang ni umur hahi pason. Doholas ni roha. Jala pasu-pasu masu di Tuhan nani ulan nasida. Gabi dalan nami tok tong marlas ni roha mamuji pasangap guarmu nabadiai. Saluhut masu di ruas nang parhalado ni huriamon hutangnya kok kami. Di nalau manguduti akka ulon nasida diari marsogot. Dongani ramoti jala pasu-pasu manasida. Asa marhite ulon nadenggan nabui ulahon nasida. Gabe ima dalan nasida mamuji pasangap guarmu huhut marpanidangion. Hutangnya kok kami do Tuho Tuhan. Pamareta nami. Natongon diari sadarion pelantikan presiden wakil presiden nebaru. Amanami Prabowo Subianto dan dohot amanami Gibran. Sai lehon matuhan hai pason gogo do bisuk nasiak koy.
asabui di uluhon negara Republik Indonesia gabe undinggan jala maju tutiki namangihut Jupang dame lasni roha di tonga-tonga bangsa nami marhite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Marede mahita huhut tapasahat peliata manupahi pesta gotilon pembangunan dohot pesta Natal tak. Tatangya koma peliata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggad dohot nasa uli basa na maulitus. Upasat hami masian na nilehon mitu hami pelean na mitu ho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom.
pasu-pasu may jalara moti. Asa huparhasya kami pilihan no patibulhon harajommu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mo liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gitjang. Say pinarbadia makuarmo. Say Roma harajomo. Say sapmalomo ni Roham di Banua Tongon songon na di Banua Gitjang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Say sama dosa nami sopanisa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasorhom madamena tutod di munabe.